'O casco di Alfredo De Lucia. Cummara mia, che guai cu chisti caschi! Me pareno 'e marziani 'ncopp' 'e mezze. Maritemo, ca tene 'a motoretta, l'adda purtà pure si va 'e rimpetto. Pure si sape ca nun va luntano, o 'o porta 'ncapa o va cu 'o casco 'mmano. E sta nervoso e 'o sente 'e jastemmà e spisso 'e vote nun 'o vo' purtà. Aieri me dicette 'onna Custanza che 'o marito ca tene chillu casco eh, vo' sta sicuro e nun se vo' sbaglià. Si nun 'o porta 'ncapa, 'o porta annanze. Sto vedenno ca cchiù 'e na signurinella ca se sfezzea mentre va 'ncopp' 'o mezzo, purtanno 'o casco, 'o vo' purtà con gusto. Sapite arò s' 'o mette? Aret' 'a sella. Nfaccia 'o culore, mo ca vene 'o bello! Chi 'o vo' russo, chi janco, chi marrò, chi paunazzo e chi color pisello, chi nce pitta 'o disegno ca nce vo'. Chi 'o va truvanno morbido, chi tuosto, chi 'o vo' d'argiento, costi quel che costi. E a chi me dice voi che casco avete? Io le rispondo ma pensate ai caschi vostri. Tanno si vai cu 'o casco o senza casco, pure si 'o tiene bello e te fai vanto, si mmiez' 'a via t'arrota quacche mezzo, vai 'o stesso dritto 'o campusanto. E allora si quaccheruno cu ragione me dice a che è servuta sta lezione? Io le risponno a sta persona 'ntesa, è stata sulo pe fa n'ata spesa.